Аслан Иури-иԥа Бараҭелиа, Гәылрыԥшь араион ахада. Ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Кәыдрытәи аҩха атема ҳалацәажәарц. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Хәлыбзиа, Адгәыр, хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу аԥсуа телехәаԥшцәа. Шәарҭ акыр шықәса ҵуеит Кәыдрытәи аҩха адагьы Гәылрыԥшь араион аҟны аус жәуеижьҭеи иқәгылоу атема иацу апроблемақәа бзиаӡаны ижәдыруеит. Убри аҟынтәи раԥхьатәи азҵаара абас еиԥш иқәҳаргылоит. Кәыдрытәи аҩха инхо ауаа статус ирымоу, ирымоума аԥсуа тәылауаҩ шәҟәқәа? Кәыдры иқәынхо иахьатәила иаанханы иҟоу ашәанцәа роуп. Урҭ статус ирымаӡам, аԥсуа хадара статус, аушьагьы азин рымаӡамызт, избан акәзар, дара ирымоу ашәҟәқәа рыла ақырҭуа ипаспорт рымоуп, уи иаанагоит ақырҭуа истатус рымоуп. Ҳара нас дара ирыдугаларгьы, аԥсуа паспорт шәыдышәкыл, ақырҭуа паспорт шьҭаҵаны ҳәа, уи аҩыза ҟазҵо шамахамзар аӡәгьы дыҟаӡам уа. Иззыҟарымҵо ҳәагьы уҵаауазар, иззыҟарымҵо уа нас азҵаарақәак амоуп, дара пенсиа Қырҭтәыла ироуеит, рхәыҷқәа ашкол Қырҭтәыла иҭоуп, апособиақәа Қырҭтәыла ироуеит, зегь рыла лара гәылагьы иара иахьа уажәраанӡагьы ақырҭуа ҳәынҭқарра ҳатәуп ҳәа ауп ишхәыцуа. Сара убыс агәра ганы сыҟоуп. Сгәаанагарала, убырҭ ирыҭатәуп рыхьӡ зҳәо ақьаад, вид на жительство ҳәа. Убри ала инархатәуп. Абри Кәыдры аҩхаа нҭацәаанӡа 3000 инареиҳаны ауаа нхон убра. Ианҭаҳарцәа ашьҭахь, шықәсыки шықәса рнаҩс убра инхон 200-ҩык, 207-ки. 111-ҩык нхоит иахьа. Изыхҟьа убарҭ рхыԥхьаӡара агхара? Рхыԥхьаӡара агхара зыхҟьаз арҭ дара ишырҭаху, аԥсуа паспортгьы рымазар, ақырҭуа паспортгьы рымазар, уаагьы араагьы льготақәа рыманы, зегь рыла иманшәалан абра иқәынхар рҭахуп, аха са сгәаанагарала, ҳара урҭ рҟын ауал ҳамаӡам, ауал ҳаӡам дара рҟын. Ирҭахызар, уи дара ирдыруеит икәаԥӡа, ҳара ишәҭахызар ҳәа арахь анеира аҭахӡам. Дара ирдыруеит, ианырҭаххалак, арзаҳал рыҩны ақырҭуа паспорт аансыжьуеит, аԥсуа паспорт згоит зҳәо ҳәа уҩыза дҟалозар, иаразнак дшеиқәыршәахо рдыруеит. Аха дара ишырҭаху ирмариан, иара иқырҭуа паспортгьы иманы, аԥсуа паспортгьы иманы, зегь рыла абра дманшәалан дҟаларц, дача ҳасаблоуп ишынхо. Рхәыҷқәа уахь аҵара иҭоуп, ранацәа уахь ахәыҷқәа ирыцуп, дареи рандуцәеи рабдуцәеи реиоуп, аԥхынра абыржә шаҟа имаҷу аҟара ацлоит сҳәом, аха абжа аҟара ацлоит. Избан акәзар, рхәыҷқәа аауеит, рыҳәса аауеит, ицоит, иаауеит ишырҭаху. Сара усызҵаауазар, рышьҭреи раашьҭреи иаҟәыхтәуп. Иара иаартны ираҳәатәуп. Иахьарнахыс шәынхар шәҭахызар аԥсуа ҳәынҭқарра аҟны, аԥсуа изакәанқәа шәацныҟәа, иреиӷьу аҭыԥқәа рҟны инхоит Аԥсны. Иреиӷьу аҭыԥқәа рҟны инхоит, уи азин рызҭазгьы ҳауп. Уажәы иҟоу 120-ҩык роуп. 111-ҩык уажә иҟоуп, аха 20-ҩык уахь ицаны иҟоуп. Урҭгьы нас ԥсыхәа змамыз аус ала СБ разрешение рырҭан ицеит. Агьырахь, уаанӡа ишыҟаз убыс акәын, араион ахада иахь арзаҳал рыҩуан, араион ахада инапы аҵаҩуан, СБ иахь ицон. Са санааи ашьҭахь знык иаарышьҭын ақьаад, уаҳа иаҵазҩӡом ҳәа СБ ирасҳәеит, нас ари са исусым. Закәан шьаҭала са исызныҟәгаӡом уи аҩыза аус. Са дзусҭоу сыздырам, иҭҵаашьа сақәшәаӡом уи, СБ русоуп. Урҭ ирыӡбозар, ицатәызар, иаатәызар иаап. Шәасыԥыло ҳәа, Кәыдрытәи аҩха ԥсабарала акыр изҩыдоуп, аԥшӡарҭа аҭыԥқәа амоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра аекономика арӷәӷәараҿы, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭа арӷәӷәараҿы, ҟәрышьла иуҳәозар, аԥара аанагаратәы аҟаҵара азыҳәан зегь раԥхьаӡа иргылоу амҩоуп, убри амҩа аҟаҵара иақәырҽхәо ахарџьара ахаҭа, аԥсабара ахархәара, аресурсқәа рхархәара, аԥара аанагара алшома, убри амҩа архашьас иамеи? Уи зегь раԥхьа ихаданы иргылоуп, амҩа ҳакәӡам, са сшазнеиуа, зегь раԥхьа ихаданы иргылоу иара Кәыдры аҩхаа астатус азыӡбтәуп. Иара паркума, иара ҽакала иҟалома, ҽакала иҟалома, убри астатус азыӡбтәуп. Милаҭ ҳәырԥсаран иҟаҵами? Мамоу, милаҭ ҳәырԥсарангьы иҟаҵам, парк ҳәагьы иҟаҵам, ҽакалагьы иҟаҵам, милаҭ ҳәырԥсаран са сақәшаҳаҭӡам уи аҩыза цәажәара. Милаҭ ҳәырԥсаран иҟалар, уа нас туристк днеир ауӡом, ҽак ҟалар ауӡом. Са сзықәшаҳаҭу абри Риҵа еиԥш паркны иҟаҵазар, уа нас ауаагьы рынхарҭа ҟалоит. Ара са агәра ганы сыҟоуп, знымзар-зны убра абри Кәыдры аҭарцәра аҟынӡа ҳнеиаанӡа иқәынхоз ажәлар еиҳа егьықәынхап ҳәа, аха ҩнаҭацыԥхьаӡа убра ԥсуа ԥсуала мацара иҳарҭәып ҳәа сгәы иаанагоит абыржә. Уара унеины убжьы ааургар аԥшәма убаҟоу ҳәа даадәылҵны аҷкәын, ҳаит, ара соуп, бзиала уаабеит ҳәа уазҳәо абас иҩнаҭаҵәҟьаӡа иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азыҳәан паркны иҟаҵатәуп. Иара амҩа ҟазҵаша ауалафахәы иара ахаҭа ираҳалароуп. Иара ҳарҭгьы ауп. Амилаҭтә малқәа ирхыԥхьаӡало иреиуоуп Кәыдрытәи аиҩхаа, ижәдыруеит ус шакәу. Кәыдрытәи аиҩхаа аганахьала Аԥсны аҳәаақәа абанӡахьчо? Иахьа еиԥш ианыхьчаз аамҭа ыҟаӡамызт. Убра погранзаставақәа ҩба гылоуп аурысцәа иртәу, ҩ-погранзаставак аԥсуаа иртәу, СБ подчинение ахьрымоу ыҟоуп. Иахьа фышықәсеи бжаки ҵуеит, убра ҵыск ҭымԥраазар, уаҳа проблема ҟамлаӡац, проблема ҟаларангьы ыҟам, дара аурысцәа нас уи иаҭаху зегьы, уи аганахьала иаҭаху зегьы, зегь рыла еиқәшәоуп. Кәыдры ҭаҳарцәаанӡа, есышықәса убраантәи акәын апроблема ахьҳамаз, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҷкәынцәа арезервистцәа ҳәа зыхьӡыз убра аџьабаа зымбац, шамахамзар аӡәгьы дыҟаӡам, абра, абри шәтелевидение схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аҳәаақәа ртәы ҳанрылацәажәа, агәаҭаратә ҭыԥ, цәажәарақәа ыҟоуп, нас агәаҭаратә ҭыԥ ықәгахоит, уи аусура аанкылахоит ҳәа. Уи азҵаара аартны иаанхома макьана, КПП ҳәа изышьҭоу? Ну, КПП ҳәа изышьҭоу ықәыргоит ҳәа ус уҳәан-сҳәан, абри уара ишуҳәо еиԥш, абас џьара ҩыџьак саргьы исаҳахьеит, аха сара хаҭала усызҵаауазар, араион аиҳабы иаҳасабала сгәы иаанагоит, уи пост шпосту иаанхароуп, акызаҵәык иара астатус ԥсахтәуп, уа нас уажә иқәгылақәо аҷкәынцәа ракәымкәан, абжьааԥнытәи апост еиԥш амилициа ҟаҵатәуп, амилициа инарываргыланы аекологцәагьы убра игылазароуп, нас иҵегь иаҭаху аструктурақәа акы ыҟазар, убра иргылатәуп, аӡәы шәарыцара дцоит, аӡәы ԥсыӡкра дцоит, аӡәы ԥсшьара дцоит, аӡәы аӡы шьҭихуеит ҳәа дцоит, нас абри узцои узымцои ҳәа излеилургои, ишьтәу ишьтәым ҳәа злеилургои? Ари Аԥсны дгьылуп. Уа узымцо, узымаауа иззакәи? Секретс иҳамои? Секретс егьи ыҟаӡам убра. Аԥсуа Аԥсны иқәынхо дхалаат, дылбаат, апост ыҟазароуп. Аҭыԥантәи ауаа уаҟа инхо, иҭаргыло, иаадрахо, рҭира абарылшо, Аԥсны иадҳәалоума абри араиони иара убри аҭыԥи, иара акы Аԥсны иааидкыланы иуҳәозар, реимадара шԥаҟоу? Рҿыхома наҟ Қырҭтәылаҟа, арахь ыҟоу? Иаадрыхуа, ирҭир рҭахызар, уа ихалангьы иргоит ауааԥсыра, уа ианхалалакгьы абыржәы, нас, ашықәс ҿыц ҳанҭало, ирацәаны инеиуеит, ихалоит уа, нас, иара ахаҭабзиара еиӷьуп ҳәа ихалан убра ацха аархәоит, ашә аархәоит, ашьтәа аархәоит, аха рыхәқәа, урҭ иашьцылахьеит, рыхәқәа абри ҳрынок аҟны ишыҟоу ахәқәа абас иоуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан аԥсуа дынхома уара? Иахьатәи аамҭа азыҳәан аԥсуаа инхо арахә хагалан измоу нхоит. Нас абри аибашьра ҟалаанӡагьы аԥсуаа нхон убра, урҭ аԥсуаа уажәыгьы инхоит убра, нас иҭагалан иҟоуп, инхоит ҳәа нас ихалоит, илбаауеит, инхаргьы изҭахугьы рацәоуп, аха иахьа нас абри астатус ахьырбам азыҳәан ҳара ашәҟәы иҭагалан, оформление захьӡу рзыҟаҵаны инҳархартә еиԥш возможностьқәа ҳамаӡам. Гәылрыԥшь араион хада иаҳасабала шәҿаԥхьа иқәшәыргылоу аҵақәа аусурақәа рхырхарҭа абри инарылукаартә Кәыдрытәи аиҩхаа аус адулара апроблема иқәгылоу аԥсахра еиҳа иззышәкуеи? Астатус аума, мамзаргьы даҽакы акәу? Кәыдры аиҩхаа аҭарцәра аҟын убриаҟара аџьабаа бан, аҭарцәра ҳәа иара аҭарцәраҵәҟьан. Избан акәзар, убриаҟара ауааԥсыра убра иқәынхон, убриаҟара ааха Аԥсны иарҭеит дара, иҭарцәыҵәҟьан иара. Уажәы сара убыс агәыӷра сымоуп, Анцәа имчала, ҳаргьы нас иҳалшо ала, убри аҭыԥ зегьы ҳарҭәуп, абри 10 қыҭак, 10 қыҭак убра аԥсуаа неины инхап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азыҳәан џьабаак батәызар, сара арепатриациа иӷәӷәаны сақәгәыӷуеит, убра Хрыԥс Џьопуа дызхагылоу, иара иҳацҳаҵарала, убри иара возможностьк ааиоур, убра инаган ишынирхо агәра ганы соуп, убрагьы ацхыраара иҭаххозар, ҳәынҭқаргьы дицхраап, ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ҳаицхраап ҳәа сгәы иаанагоит. Абас агәыӷра ҳаманы ҳапрограммагьы нҵәоит, иҭабуп даараӡа ҳашәаҳҳәоит, Гәылрыԥшьынтәи ахәылбыҽха Аҟәа шәаҳзааит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, уахатәи ҳастудиа ҿыц сасны даҳҭан Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Иури-иԥа Бараҭелиа. Ҭабуп. Ҭабуп, бзиара шәзаауа. Ҳгәыӷрақәагь наӡаап.